Bienvenidos a un nuevo video con Pirata 502, mi gente. Nos encontramos a pocos metros de la calle principal de que conduce a Santa Catarina Mita y el Progreso Jutiapa y el cruce del Quebracho, conocido para todos los que puedan ver que estén por ahí. Mi gente, ahora nos dirigimos a una piedra muy conocida acá como la piedra de la campana. Esta piedra emite un sonido muy diferente a las demás. Exactamente como una campana de una iglesia. Mi gente, acá podemos apreciar lo que son estas rocas que están acá. La roca principal, la que emite los sonidos, es esta. Mi gente, para los que quieran venir a visitar y ver esta piedra, acá está la piedrita, la famosa piedra campana. Le llaman así porque emite el sonido como si fuera un campanario de una iglesia. Ella está montada arriba de una como laja, si ustedes pueden ver. Esta piedra está montada como arriba de una laja. Podemos observarla alrededor. Acá han venido muchas personas a lo que es venir a apreciar esta piedra. También es como tenemos la historia de la otra piedra que fue hallada a unos pocos metros de esta. Está para allá, está uno, solo que esta, la otra piedra, está sacada a la orilla de la calle para que las personas la puedan apreciar. Son piedras muy apreciadas que tal vez en otros lados no tienen esa oportunidad de tener una piedra como esta o como, pongámosle, tener una piedra con tanta cultura como esta piedra que emite el sonido como una campana. Mi gente, ahorita vamos a hacer lo que es el sonido. Vamos a pedir que lo graben. Voy a ir yo y le voy a tocar con una piedra. Ahorita van a ver, mi gente, el sonido de una piedra normal y el sonido de esta piedra. Vamos, mi gente. Tenemos dos piedras. Estas dos piedras son diferentes. Esta piedra es algo pesadita también. Podemos ver el sonido de esta piedra. Escuchen. Muy sonido, muy reseco, muy lleno. Oiga, vamos a tocar esta otra piedra que se encuentra acá, como esta, como esta. Ustedes pueden escuchar que el sonido tampoco es como el sonido que van a apreciar ahora. Solo escuchen con esta pequeña piedra. Ya escucharon los sonidos estos. Oigan, con esta pequeña piedra. Le llaman la piedra campana. Oigan, suena diferente. Oigan, la famosa piedra campana. Vienen muchas personas a golpearla. Escuchen, escuchen bien el sonido. Vean esta no suena para nada. Y escuchen esta. Escuchen, la famosa piedra campana. La que emite los sonidos como una campana, como un campanario de una iglesia. Vean, mi gente,
por donde quiera que le peguemos, escuchen, ella suena como si fuera un fragmento de metal. Tampoco no es un meteorito, no es nada de eso. Mi gente de que pueda decir que es alguna cosa, no. Es el sonido de esta piedra, es único en esta región. Más adelante les vamos a estar mostrando también ahí les adelantamos lo que es la piedra que fue encontrada en una propiedad de acá y la persona la donó para que todas las personas la pueden apreciar y puedan ver la famosa piedra que le llaman la piedra lagarto. Le llaman la piedra lagarto porque dicen que tiene la forma de un lagarto. Pues no se va. Ustedes dirán, yo subí un short y acá estamos apreciando también lo que es la piedra, la famosa piedra campana. Oye, estas piedras que están acá no suenan para nada. Todas, vean, pueden golpear toda la piedra que hay acá a los alrededores. No suena como esta. Oigan, una piedra muy diferente y muy exclusivamente que solo esta aldea Llano de Lagarto la pueda tener en esta región del departamento de Santa Catarina Mita, Jutiapa, Guatemala. La piedra más conocida como campana y la piedra lagarto, que está a pocos pasos de donde nos estamos ubicados ahora. Mi gente, espero que les haya gustado este video y les vamos a estar trayendo muchos más. Tome una y les vamos a estar agradeciendo que los acompañen con esos likes y que compartan y que dejen sus comentarios a ver qué les pareció. Los miramos a la próxima, mi gente. Bye bye.